Ta asina ku e programa Bonaire Ambassador manera e ta yama, e ta un programa ku nos ta honra bishitantenan ku ta bini Boneiru riba basenan anual i regular. Anto pa esaki nos tin diferente kategoria, dus kuater kategoria. Kategoria di brons ta pa e promé 10 pa 14 aña, 15 pa 19 ta bira plata, 20 pa 29 ta oro i tur lokual ku tin riba 30 ta bira un plaka di platino. Anto pa e okashon aki pa señor George Cultura Thodé, mirando ku el a kumpli 45 aña den servisio di Stinapa dia 1 di aprel último, anto Stinapa a tene un agasaho p'e dia 9 di aprel, si mi por kòrda, anto nos di no, nos ta ban honra, si nos ta ban honra George Cultura tambe komo un embahador di Boneiru riba e terenonan di su konservashon, di su amor i pashon pa naturalesa i tur loke e sa. I for di edat hóben el a kuminsá traha na e parke, laga nos bisa na Washington Park. Nos a hasi un eksepshon, pasobra ya e ta un 45 aña, ta hopi, ta platino eigenlijk, pero nos a dun'é un plaka di rekonosementu pa tur su labornan ku el a hasi pa e parke i tambe su konosementu amplio riba kultura i naturalesa pa e isla di Boneiru. I George ta regularmente na radio emisoranan tambe pa duna informashon, pasobra George ta un persona ku ami ta konsiderá ku a risibí un don di Señor. I George por prediká hopi kos i e ta hasi konteo tambe di diferente otro kosnan pa Boneiru. Durante e rekonosementu resientemente di 45 aña di servisio na Stinapa, señor Thodé a dediká gran parti di su trayektoria na dokumentá i investigá kasonan di pasado, kreando un archivo valioso ku prueba i informashon pa e pueblo boneriano i pa mundu sientífiko. Su trabou ta sirbi komo un fuente importante di informashon. Señor George Cultura ta duna nos mas detaye. Mi a hasi un investigashon di e filmashon, tur loke a ser papiá, nos a dokument'é, pa nos wak ku nos no hasi ningun pifio den dje, pero el a bai bon i esei ta un estímulo tambe pa futuro, paso 45 aña largu no ta wega. Anto ora nan rekonosé bo asina bo tin ku mustra tur ku tin na komunidat kiko ta e trabou interesante ku bo a hasi den e 45 aña ei i tambe loke tambe ku a sosodé e dia ei. Despues di e dia ei henter pueblo di Boneiru a haña un vishon ku nan no tabata sa ku mi tabata un registrador. Anto den e kombersashon di Frans Booi i tambe Papi Cecilia i lo demas hendenan ka papia a trese un informashon ku hopi hende no tabata na altura di dje, ku bo ta un registrador i investigador di hopi kos. Nan a konosé mi mas tantu traha na Stinapa na Washington Park, pero hopi hende no tabata sa e trabou ei. E trabou ei ta un trabou ku ta tuma hopi tempu, di hopi kasonan ku a sosodé den pasado. Anto esei nos a sigui ku e trabou ei pa sigui investigá, pa keda kla ku hopi historia pa pasa pa e generashon nobo ku ta bini pa aki 50 aña nan sa bon ku prueba kiko a sosodé e tempu ei. E 45 aña ei tambe a duna mi un konosementu di hopi nashon nan ku mi a topa kuné ku awe mi tin kontakto ku kasimente hopi parti di mundu di hopi informashonnan hopi balioso, por ehèmpel di ku hendenan di organisashonnan di kambio di klima, organisashonnan di orkan, por ehèmpel Orkan Center di Miami, Orkan Center di Puerto Rico, nos tin KMMI di Hulanda, nos tin kontakto ku Nieuw Zeeland, nos tin kontakto ku Australia, nos tin kontakto ku Hawaii, nos tin kontakto ku Peru, nos tin kontakto ku Colombia, nos tin kontakto ku hopi mas, por ehèmpel Brazil tambe. Nos tin hopi kontakto ku hopi, por ehèmpel Hulanda ta en grande pasobra ku hopi aña stazjèrenan a bini aki ta ami ta begeleid ku nan, ku nan trabou, ku nan investigashon. Loke so ku ami a mira personalmente ku a keda, ku a straña mi hopi, ku hopi hende a bin hasi investigashon pero ku no a mira despues di e investigashon e trabou ku nan mester a hasi di e investigashon ku nan a hasi. Esei no a sosodé. E naturalesa keda kowon bai dor manera bai.